Muy buenas, ya está aquí. Bienvenidos a un mundo sombrío. Llegó el día y nos acaba de llegar Cyberpunk Red, que vamos a echar un vistazo. Bien, pues tenemos por aquí la caja de Cyberpunk Red, del kit de inicio. Bienvenidos a un futuro sombrío. Y vamos a hacer un pequeño unboxing de qué es lo que nos trae esta caja y el material que contiene dentro, ¿vale? Tenemos por aquí los dados, las peanas. Y vamos a sacar el material que nos trae esta caja que nos han hecho los chicos de la cubierta, que nos lo ha traído en castellano. Tenemos por aquí pues una bolsita, ¿vale? Con las peanas, ¿vale? Esto es troquel con peana. Son los personajes, los cochecitos por aquí, motos. Pasa que vienen los personajes un poco repetidos, pero bueno, podemos tirar de si se nos estropea o algo. Tenemos aquí algunas copias. Tenemos esto por aquí, como he dicho, una bolsita de dados que te vienen 4 de 6 y 2 de 10. Vamos a verlo por aquí, vale. Chulo. Ya vamos a estar tirando maraca de dados. Lo vamos a poner por aquí, estos dados que nos trae, y vamos a echar un pequeño vistazo al contenido. Tenemos por aquí el libro del mundo. Este libro de aquí, el libro del mundo, que incluye una aventura que se llama El Apartamento. Por aquí, el mundo, dice: bienvenido a la Era en Rojo, cuenta atrás hacia un futuro sombrío, el Night City, el día a día, como dirige Cyberpunk Red, la aventura del apartamento. También por aquí el rojo, te explico un poco qué es lo que nos vamos a encontrar, lo que es la Era del Rojo, cómo vivieron luego en América, qué es lo que pasaba, el resto del mundo, ¿vale? Europa, Asia, Oriente Medio, cómo ha ido afectando el 2020, cuenta atrás, un futuro sombrío. Aquí tenemos un pequeño seguimiento de por fecha, que es lo que fue pasando, ¿vale? 2023, 2025, 2030, Night City 2.0, la ciudad por aquí. Este libro son unas 50 y tantas páginas, quiero recordar, la política, la ley y la orden, un poco la ambientación. Yo, si queréis tomar de referencia alguna película que pueda ser como, si alguien desconoce que cómo es el mundo cyberpunk, la de Juez Dredd, la nueva, os puede valer un poco para ver cómo va el mundillo y tal, cómo vestirte, ¿vale? Dónde consigues el material, cómo te diviertes, qué comes, ¿vale? Esto es cómo dirigir a Cyberpunk Red, ¿vale? Una orientación para el máster, ejemplos de equipo, jugar duro, crear el ambiente, conocer el mundo, contraste. Y por aquí los encuentros en Night City, ¿vale? Tiroteo alto. Esta es la aventura de apartamento, que la tenemos por aquí, y la vamos a dirigir en el canal para que veáis un poco cómo funciona el sistema y cómo se nos da esta aventura. El libro del mundo lo tenemos por aquí. El libro de reglas, pues aquí tenemos todo el material de sistemas para poder dirigir y sus reglas, ¿vale? Esto por aquí, las pistas del límite, la jerga callejera, un poco el arma y la nueva máquina. Tenemos los roles, los arquetipos, los rockeros, mercenarios, retrotuners, técnicos, periodistas, políticos, ejecutivos, arregladores y nómadas. En este kit
te vienen 6 fichas de personajes pregeneradas. Aquí no te puedes crear el personaje. Te venían los rockeros, mercenarios, retrotuners, técnicos, arregladores y nómadas. Quiero recordar que eran. Y los otros 3 supongo que te vendrán en los siguientes manuales, que sería periodista, policía y ejecutivo. Esos 3 no te vienen aquí. Y las fichas te vienen pregeneradas y te dan unas 6 opciones. Y tú eliges entre esas 6 opciones más o menos como querías que fuera tu personaje. Vida pasada, ¿vale? Esto lo tengo por aquí. Entrar en materia. Y ya sería la regla de distancia de movimiento, las de las resolveraciones de combate, las dificultades, ¿vale? Y un poco lo que tendríamos todo lo necesario para empezar a meternos en el mundillo de Cyberpunk. Bronca del jueves por la noche. Aquí tenemos el sistema. Este por aquí. Este pequeño libro de 45 eran 44 paginitas. Tenemos esto por aquí. Luego tenemos esta mini tablita que es como si fuera una pequeña pantalla. Una pequeña pantalla de todas las tablas básicas que nos van a hacer falta para dirigir. ¿Vale? Encuentro. Y tenemos por aquí los personajes. Como os he dicho, está la rockera, ¿vale? Que los rockeros movilizan a las masas para ponerlas en contra de las corporaciones. Y a esto es lo que me refería. Tenemos por aquí la tabla del personaje. Aquí rellenaremos lo que es el trasfondo, la motivación, que si te lo deja un poco libre. El equipo que te da, la armadura, las armas. Y aquí las estadísticas de Forti y la rockera. Nos dan 6 opciones. Y ya elegiríamos la que se ajustaría un poco más a lo que nosotros queremos entonar si pudiéramos a Forti y la rockera. Luego tendríamos a los mercenarios, que son máquinas de matar, ¿vale? Tenemos aquí a Mover y un poco igual. Equipo, ya el trasfondo lo pondríamos nosotros y elegiríamos tabla. Tenemos a los retrotuners, que son piratas informáticos. Tendríamos también a los técnicos. Tenemos aquí a Torch, que arreglan cualquier tipo de cosa, esa mecánica, ¿vale? Tenemos a Gris, que es el arreglador, que son como los que comercian por bajo fondo, ¿vale? O comerciantes. E igual, tenemos aquí su tabla y su equipo. Tenemos a Racer, que es la nómada. Son conductores experimentados y viven fuera de la ciudad, ¿vale? El cruel duro de vivirse fuera de la ciudad. Un poquito, si queréis ver la nueva de Mad Max un poco, también os puede valer de referencia. Y aquí tenemos los mapas que nos traen esta caja, que será de la aventura del apartamento, que la vamos a dirigir, le vamos a testear a ver cómo sería. Esta escena seguro que me va a gustar. Donde hay billares aquí se puede liar, pero bien. Tenemos otro mapa por aquí. Un poco lo que sería parece que es una calle de terreno. Y luego este de aquí, que creo que lo han incluido los chicos de lo cubierta. Parece como una oficina, parece ser, como no la he leído aún la aventura. Y un pequeño mapa de lo que sería Cyberpunk Red. Bueno, pues esto es el kit de inicio de Cyberpunk Red y lo que contiene su caja. Y esto es todo.